Nii, aga tere hommikust kõigile. Minu jaoks on see uus hommik veel kell 10. Nii et ma võtan seda sellena ka. Kohe kui slaidid ja kell ka käima läheb, siis oleks eriti hea. Vot nii, nii. Ma võtaks kella ka ette, et ma ei läheks üle aja täna, sest mul on päris palju rääkida tegelikult. Aga hakkame pihta ära. Nagu sai öeldud, mina olen Ilona Tint, olen täna täiskohaga ettevõtja ja põhiliselt rahatarkuse valdkonnas. Samuti siis killu mainitud Pre-Rich klubi looja, mis on siis rahatarkuse kogukond naistele ja hetkel ainult naistele tõesti. Ma olen aastaid olnud rahatarkuse entusiast ja siin ka viimased mitmed 2-3 avalikult täiesti, aga ma alustasin noorsootööst, ma olen taustalt noorsootöötaja ja minu esimesed rahatarkuse klubi liikmed olidki tegelikult noored. Ja mis ma näen, et on üsna tähtis täna siin ära mainida selle liitintressi teemaga, on see, et ma olen ise üsna mugav ja laisk investor. Ehk siis nagu killugi, mina olen passiivne investor, ma ei ole majandusteadlane, aga liitintress on 100% minu lemmik teema investeerimise juures kindlasti. Ja ma tahan täna teile, kõigile, kes siin laivis on ja järgi kuulavad, anda seda liitintressi teemat edasi nii lihtsalt ja loogiliselt, kui veel võimalik on. Nii et selle mõju on tohutu ja täna ma võtan mitu teemat, mis siin varasemalt oli mainitud juba, üritan nüüd ära siduda ka, miks need asjad nii on, miks need esinejad selliseid asju ütlesid, ja puhtalt matemaatikaga. Ehk siis, kes kardab matemaatikat, ei ole mõtet, lihtsustame selle asja nii metsikult ära, et pole võimalik, et teil on hirm selle ees enam. Aga alustuseks, mis asi see liitintress siis tegelikult on? Sõna intress on suures osas tuttav inimestele. Te teate, et kui teie laenate kuskilt raha, siis te peate sellest tasuma intressi. See on lihtintress lihtsalt. Aga liitintressi puhul, kui sina oled hoopis see inimene, kes laenab piltlikult selle raha välja, teenid selle pealt intressi ja paned selle intressi uuesti kasvama, paned selle laenud uuesti välja, siis see intress ise hakkab uuesti intressi teenima. Ja see on see liit, Intress teenib intressi, ehk siis raha teenib raha. Lihtintressi ja liitintressi vahe, siis veidike numbrites, ärge karke seda suurt slaidi, see on kõige kirjum slaid, mis mul on siin, aga sellesama lihtintressi puhul, kui me rääkisime, et laenad oma raha välja, selle 1000 eurot 5%-ga, siis sa saad aasta lõpus näiteks 50 eurot sellest juurde. Ja see iga aasta lõpus olekski see samane 50 ja mitte midagi rohkem. Liitintressi puhul esimene aasta laenad selle 5%-ga selle 1000 eurot välja, saad selle 50 eurot sealt, aga järgmine aasta paned 1050 kasvama ja sinu saadud tulu on 52,50 juba, ehk siis sealt hakkab veidikene kasvama, aga siit tundub, et selle 2,50, mida sa ikka väga teed, suht masendav. Vaatame täpsemalt, kuidas siis edasi läheb, et tegelikult ei ole nii masendav. Nimelt, kus muu käi siia, kujutame ette, et see on teie selline välja antud raha, tööle pandud enda raha, mis on teie töö ja vaevaga teenitud, siis see teenib seda intressi, mingisugust tasu selle eest. Nüüd see intress läheb uuesti tööle, teenib ise tasu, sellises 2,50 sealt eelmisest slaidilt, mis tuli välja. See läheb uuesti tööle, teenib jälle tasu ja see teenib jälle tasu, et see raha hakkab seal sisuliselt paljunema. Piltlikult öeldes, kui mõtled, et rakud hakkavad poolduma veidikene, et see on selline kõige lihtsam pilt, visuaal, mida saab endale silme ette kujutada, kuidas see liitintress seal ja raha kasvama hakkab ajas. Ja mida rohkem aega möödub, seda suuremaks need intressidega see summa sul kasvab seal portfellis, ja seda rohkem tuleb neid väikseid jubinaid jälle sinna juurde, kes omakorda kasvatavad ja annavad sulle seda mahtu muudkui juurde. Ehk see esimene aasta ja see 2,50 näide, siin panna suuremaks see asi, siis siin on samamoodi 1000 eurot, see samane 1000, millega me alustasime, samane 5%, millega me alustasime ja siin graafikus, mul on mõned graafikud,
aga need on ilustamiseks, ei tasu ka neid karta. Selleks, et näidata ära, et see üks samane 1000 eurot, mis on investeeritud esimesel aastal, see sinine osa siin on ju, mis sellega siis juhtub aja jooksul? Ehk siis need liitintressid siin alguses on see oranž osa, on ju, neid väga nagu näha ei ole, on ju, seal see 2,50 ja niimoodi läheb, aga ühel hetkel koguvad nad hoogu. Ja nad kogu hoogu, sest et intress teenib intressi ja see teenib intressi, on ju, neid läheb aina rohkem neid pojukesi sinna juurde. Kuniks sellest 1000 eurost on kokku saanud, nii, läks nüüd edasi, selline 12 000, on ju, ehk siis 12 korda rohkem raha selle ühe sama sinu investeeritud 1000-ga. Ja see on siis 50 aasta jooksul, et seda mõju nagu nii-öelda pikaajaliselt näidata. Ja kes täna on 20-ndates, siis 50 aastat pensioni planeerimiseks, väga paras aeg, täiesti. Aga me vaatame hiljem ka näiteid lühemate aegadega kindlasti. Aga me ju investeerime tegelikult iga kuu, mitte me paneme ühe 1000 euro kasvama ja siis nagu ootame 50 aastat, et sellest saaks 12 000, on ju. Võtame nüüd nii, et selle 1000 eurot me paneme kasvama iga aasta juurde, on ju. Lisame ise 1000 eurot, see on umbes selline 83 eurot kuus, mis suurel osal inimestel on selline miinimum, mis läheb välja läbi teise pensionisamba igakuiselt, on ju. Et sellise alla keskmise palgaga täiesti see on selline summa, mis läheb sinna. Ja oleneb ka protsendist, mis teil on pandud, kas on 2 või 4 või 6, on ju. Aga 1000 eurot aastas, see tähendab seda, et see helesinine on see raha, mis meie lisame juurde, on ju, näete, see ilusti kasvab, see on see Martini näide ka enne, on ju, et kui me säästaksime selle summa, siis meil oleks nagu 50 aasta pärast 50 000. Lihtne. Kui me investeerime selle raha, see samane 1000 eurot iga aasta, 5%, siis meil oleks 50 aasta pärast selline mingi 220, midagi umbes sinna kanti 1000. Ehk siis näha on seda osakaalu, mis siin muutub, on ju, kui panna see raha enda eest lisaks ka tööle. Miks siis need investorid näevad nii hullult vaeleva, rabelevad, on ju, et raha kokku ajada ja investeerida, kui lihtsalt, et lükka veidikene kasvama ja oota, on ju. Vahe tuleb see samane, jälle võtame see 50 000 eurot, mis oli siis see 1000 eurot aastas enne, on ju. Kui me nüüd paneme selle esimesel aastal hoopis kasvama, mitte jaota ära 50 aasta peale, siis meie lõppsumma on siin peaaegu 600 000, ehk siis 3 korda rohkem. Meie sisse pandud raha on täpselt sama, teenitud intress on täpselt sama, lihtsalt see summa läks tööle varem. Ehk siis rohkem neid pojukesi sai kauem aega kasvada seal taga. Ja see tähendab siis 3-kordset vahet nii-öelda selles lõppsummas seal taga. Ja see on ka põhjus, miks investorid ja inimesed, kes saavad aru liitintressist, need esimesed nii-öelda aastad rabelevad veits rohkem. Et kui siin niimoodi näha, isegi 10 aasta peale seda oranži osa on tegelikult üsna vähe veel, sest lihtsalt liitintressid, kõik graafikud on ju samasugused olnud kaarega. Seda ei ole võimalik kiirendada, tal on vaja seda ruumi. Ehk siis see on ka põhjus, miks investorid panevad võimalikult palju auru esimesse 10 aastasse, et saada võimalikult suur summa sinna portfelli kasvama ära, et siis see raha saaks maksimumilt järgmised 10 ise rahulikult tööd teha ja sina ise saad veidikene tagasi tõmmata, ise vähem teha selle nimel, et siis hulga suurem portfell ka kokku saada. Aeg töötab täiega sinu kasuks, on ju, et see on selline lause, mis käib siit täna korduvalt ja korduvalt läbi ja see liitintress, see nii-öelda puhas matemaatika siin taga, on selle põhjenduseks, miks öeldakse, et alusta eile, jumala eest, või kui eile ei saanud, siis ajamasinat ei ole, siis alusta palun täna, et see rahal oleks ruumi. Aga kuidas seda siis tegelikult arutada? Siin on küll selline liitintressi arvutamise valem, see on see, millega seda esimest 1000 eurot saab nagu välja arvutada, mis sellest siis tuleb 10 või 30 või 50 aasta pärast. Sellele ei peagi keskenduma, ma kohe lähen sinna Google'i tabelisse, ma olen lihtsustanud selle teile nii ära kui veel võimalik, aga vaatame ära, mis on need koostisosad, siis, mida tegelikult teadma peab, et vahepeal, kas sa lähed sinna Google Sheetsi ise hiljem arvutama või võtad internetist liitintressi kalkulaatori lahti, sul on need arve ikkagi vaja teada. Ehk siis see A on otsitav, mida me nagu, kui suur see portfell siis lõpuks on, seda me otsime.
B, see meie algkapital, kui palju me raha sisse paneme, kui alustad nullist, täna on see 0, kui sa arvestad pensionit, siis sa saad enda praeguse pensionivara sinna juba panna algkapitaliks. Siis aastane intressimäär, ehk siis umbes, mis on see tootlus, keskmine aja peale on ju. Meie täna tõesti, mul on selline 5%, mis on hästi tagasihoidlikult võetud, et näidata, et ei pea olema väga kõrge tootlus, et liitintress töötaks. Mitu korda aastas makstakse intresse, kui makstakse iga kuu 12, kui kord aastas 1, aga valemist lõpuks ta arvutab sellise kuu tootluse nagunii sisse sinna ise. Ja siis, kui kaua on raha investeeritud, ehk siis sama, kas me räägime 10 aastast, 30 aastast, 50 aastast. Nii, kui me nüüd lähme siia tabelisse sisse, siis seesamane valem on ju, mis enne oligi seal, sisestame enda need samad arvud, millega me täna siin juba arvestasime või alustasime, ehk siis 1000 euroga alustame, võite alustada, tähendab 5%-ga, ehk siis valemis on see 0,05 on ju, kui te arvestate 8%-ga, on see 0,08, kui panete muidu 8 valemisse, siis on see 800. Intressi makstakse 1 kord aastas ja 30 aastat näiteks. Ja võite, kes tahab, võib käsitsi seda valemit teha, on ju, aga ei pea. Ja sellest valemist tegelikult ei piisa siis, kui me investeerime igakuiselt, iga-aastaselt, on ju. Et see räägib meil ainult siin sellest algsummast ja kui palju see võib kasvada. Ja see teine valem on veidikene keerulisem, sinna tuleb terve portsvel asju juurde ja seda ta ei peagi tegelikult teadma, on ju. Selle jaoks on siis Google Sheets meil FV, Future Value valem ja kohe ma annan teile veel parema slaidi ette siia. Nii, palun väga. Ehk siis kui on üks slaid, mida te täna pildistate ja salvestate, siis olgu see, sest enam lihtsamaks ma ei saanud seda sisuliselt teha. Siin hästi tähtis on, et see valemisse on sisse kantud mul read juba need lahtrikesed on ju, lahtrite arvud. Ehk siis ainuke asi, mida teie peate kindlasti pihta saama, on, et A1 oleks see intressimäär, A2 oleks kuude arv aastas, meil on neid 12, A3 investeerimise kestus aastasse, ehk siis see periood on ju, millega teie tahate arvutada, A4 igakuine panus ja see peab olema miinusega, sest võtke see loogika, et see läheb nii-öelda kontolt teilt välja, valemis on vaja, et ta oleks miinusega. Algkapital, kas te arvutate nulliga, alustate täna investeerimist või siis arvutate enda pensionivara ja panete juba tänase 2.–3. samba näiteks summa sinna sisse. Siis viimased 2 rida, 6 ja 7, number 6 peal on vaja A2 korda A3, siin on ka, lükkasin valemi, et ta siis, kui hakata numbreid ülevalpool muutma, siis see 6 ka muutub automaatselt, on ju. Eks see on siis kuude arv kokku selle aja peale ja A7 on siis A1 jagatud A2-ga, jällegi peast ärge tehke seda arvutust, ehk siis see on kuu intressimäär, mida on valemisse vaja, lihtsalt kandke ta nii-öelda valemiga sinna sisse ilusti ja see hakkab siin ise tööle. Ja kui me nüüd vaatame, et kuidas seda hästi-hästi lihtsalt teha, siis me sisestamegi selle sama, võrdub FV, alustame sulgudega, A7, A6, A4, A5, sulud kinni ja olemas. Ehk siis siin 30 aastat, iga kuu 100 eurot investeerides 5%-ga oleks see lõppsumma 83 000 peale. On ju niimoodi. Nüüd, miks mulle see liitintress nii tohutult meeldib, seda saab 2 pidi kasutada, ehk siis sa saad arvutada välja tulevikuks enda tänaste tegude nii-öelda tagajärge, ehk siis kui ma täna investeerin nii palju või mu pensionisse läheb nii palju, mis siis juhtub selle aja jooksul. Aga mida saad veel paremini teha, on nii-öelda tagurpidi panna endale tänaseks eesmärke. Ehk siis kui minu eesmärk on näiteks 20 aasta pärast 1 000 000 saada, siis kui palju ma pean täna investeerima, millise intressimääraga, et see 1 000 000 saada 20 aastaga, ehk ta saab nagu 2 pidi kasutada, on ju. Ja siit iga kord, kui sa hakkad nüüd numbreid muutma, on ju, et vaadata, et issand, see 83 000 ei ole nagu mitte midagi, sellega ei ole ära, on ju, siis tõstad 500 peale selle igakuise panuse ja näed, et sellest 83 000 saab 400 000, on ju, 30 aastaga. Pikendad aastate arvu ja on 700 000. Tõstavad intressimäära, ehk siis nii, on 1 000 000,7, on ju. Et
sellega saadki nüüd hakata mängima, nagu ma ütlesin, sa saad panna endale paika siis tänase plaani tervikuna läbi selle arvutuse. Aga kes tahab pärast täpsemini küsida seda arvutamist, võib julgelt, aga lähme hüppame siit edasi, et mis on sellel seos siis tegelikult pensioniga, on ju. Pensionivara on investeeritud tänasel päeval. Eesti riigis automaatselt, on ju, see ei ole nagu USA, et viskab kontole ja siis see seisab seal, vaid kuhugile on see alati investeeritud. Igaühe enda asi, kuhu, millisesse fondi see täpselt investeeritud on. Ja seesamane ajaline mõõde seal ongi tähtis ka selle pensioniga, miks on vaja ka juba 20-selt hakata koguma veidikene, sest sul on lihtsalt eelis. Kui sa hakkad 40-selt koguma, sa pead nagu hulga rohkem raha panema sinna alla, et see samane summa pensioni jaoks lihtsalt kokku saada. Nii et tark on noorelt alustada või täna alustada selleks, et sinna jõuda. Ja kiirelt, kuidas siis teises sambas raha kasvab, kuidas kolmandas sambas raha kasvab ja see liitintress siis tegelikult töötab, on ju. Ehk mõlema samba puhul raha on, nagu ma ütlesin, investeeritud maailma ettevõtetesse või võlakirjadusse, oleneb, milline teie fond on, nii et teenib mingisugust protsenti, kas see on 5, kas see on 10, oleneb fondist, oleneb majandusest ja kus me hetkel oleme, on ju. Teisel sambal kasvab ka tänu sellele, et riik lisab see 4% sotsmaksust veel sinna raha juurde. Ehk siis see kuusumma, on ju, mis me iga kuu investeerime, suureneb. Nagu selle näites nägime, kui me suurendame kuusummat, suureneb ka see lõppsumma, on ju. Riik toetab sellega meid. Kolmanda samba puhul siis saad sa selle tulumaksu tagasi, 15% brutopalgast sisse pandud rahast, riik annab sinu enda tulumaksu, mis sa oled maksnud sulle tagasi, muud moodi sa seda täna enam nii-öelda kätte ei saa ja see on jällegi lisaraha, mida sina saad investeerida täna, et jällegi panna raha tööle, rohkem raha tööle panna ja kiiremini kasvatada seda portfelli seal edasi. Ehk siis kõigil, kellel need tuludeklaratsiooni rahad laekuvad, siis mõelge, kuhu see raha nüüd täna läheb, kas ta läheb kasvama või ta läheb nagu uue, ma ei tea, arvuti või telefoni või ma ei tea, mille alla, jumala eest. Aga kõige tähtsam osa siis teise ja kolmanda samba juures ongi see, et see horisont on pikk. Ta on mõeldud tulevikuks, mitte 50-selt, mitte 40-selt kasutamiseks, ehk siis kui täna aga 40-selt alustad teise samba kogumisega või kolmanda samba kogumisega, sul on 20+ aega, aastat aega pensionieani, on ju. Eks rahal on aega kasvada ilusti. Et ei pea muretsema, ta olen liiga hiljaks jäänud. Aga igalt poolt ei saa ju intressi, on ju, et kes on mõelnud vähegi investeerimisele, siis kõik asjad ei maksa intressi, aga see ei omagi tähtsus. See intressi sõna on selline üldine seal taga. Ehk siis liitintress toimib ka teistes kohtades, nagu näiteks aktsiate ja fondide puhul dividendide reinvesteerimisel. Nemad maksavad dividendi, sina paned nüüd uuesti kasvama. Väga lihtne. Kinnisvara puhul eestlaste lemmik, üüritulu. Sa ei võta seda iga kuu ise kasutusse, sa ei osta endale piima ja leiba selle eest, vaid sa reinvesteerid selle. Vahet ei ole kuhu, aga et see läheb uuesti kasvama, siis see liitintress nii-öelda hakkab tööle. Ja ettevõtted, kes ei maksa dividende, siis sisuliselt nemad enda ettevõtte sees sellesama kasumi, mida muidu makstakse teistes ettevõtetes dividendina välja, reinvesteerivad enda ettevõtte sees, laiendavad enda ettevõtet, laiendavad enda valikut, ja selle najal, kui neil läheb see hästi, ettevõtte väärtus tõuseb ja ka aktsiahind sisuliselt tõuseb, on ju. Ehk siis sinu see portfell tõuseb läbi selle. Ehk siis liitintress toimib nagu väga mitmel moel, väga erinevates kohtades ja igas kohas, mis sisuliselt kasvatab ja kasvatab sinu vara seal taga, on ju. Ehk siis kokkuvõttes teile. Kordame üle, liitintress tähendab, et teenitud intress lisandub selle teie algkapitalile, teie sisse pandud rahale ja teenib nüüd omakorda lisaks tulu, on ju. Ehk siis mitte sinu teenitud raha ei teeni raha, vaid ka see hakkab seal raha teenima rahulikult. Siis pensioniks kogumine on seotud väga otseselt liitintressiga, sest tegu ei ole siin täpselt tegelikult kogumisega, vaid investeerimisega ikkagi, on ju. Ja mida varem sa alustad, sa väiksemate summadega, sa saad pihta hakata, seda paremini see raha kasvab, on just rohkem aega tal on selle jaoks ja sina ei pea nii palju muretsema tulevikus, vaid raha on saanud ja liitintress on saanud teha oma töö sinu eest. Siis
alusta võimalikult varakult, on ju. Ja tõesti, siin on see, et on üks kahest, kas 20-aastased on ju ütlevad, et nagu, mis ma praegu ikka mõtlen sellele, samane on ju, liitintress, samamoodi mingi 40-sed, 50-aastased inimesed ütlevad, aga mul on nüüd juba liiga hilja. Tegelikult ei ole. Et seesama kalkulaatorisse minna, mängida läbi 10 aasta, 20 aasta ja nagu siin eelmises ettekandes öeldi, siis suure tõenäosusega enamus teist ei sure ära enne pensioniiga, on ju. Väga paljud eestlased elavad 100-aastaseks reaalselt. Nagu 90 on täiesti norm. Iga aasta inimesed on nagu värskemad ja nooremad, oht on elada kauem. Nii et 100 aasta ja 110 aastaga arvestada tegelikult eluiga on väga-väga okei, nii et kui te olete 50-ndates, pool elu on sisuliselt veel ees, ehk siis aega on investeerida. Siis investorid, kes ei arvuta enda tootlust ära päriselt. Ja neid on väga-väga palju tegelikult. Ehk siis inimesed investeerivad, koguvad endale mingisugused portfelli, nüüd ühte asja, teist asja, kolmandat ja nad enam-vähem teavad, et pluss nii palju on mul seal portfellis, aga see ei ole tootlus. See on kasv ainult. Selleks, et teada, mida sinna intressi auku panna, on ju lahtris, kas see on 0,05 või 0,08 või 0,1 on ju, sa pead arvutama ära enda investeeringute tootluse. Pensionivara puhul ilusti pensionikeskusest saad sa selle info kätte. Nemad ütlevad sulle, et mis on eelmiste aastate selline keskmine tootlus olnud, kui sa ise investeerid, pead sa minema seda arvutama. Ja täpselt nii, seal võib tekkida see oht, et sina käid ja arvutad seda liitintressi nii-öelda kogu aeg 8%-ga läbi, on ju, planeerid enda portfelli sellega, aga tegelikult sinu tootlus võib olla 4% ja sa ei saa aru, miks su portfelli kasvab, miks see raha ei kasva, on ju, nii nagu arvutus tegelikult ütleb, on ju. Ehk siis võta endale see hetk aega investorina, kasuta kas või mingisugust teenusepakkujat, platvorme, on ju, kes seda sinu eest ära teevad ja mine lihtsalt arvutama. Nii, ma olen jätnud varu aega teile küsimusi, ma arvan, et neid võib mõned tulla. Aitäh, Ilona, kõigepealt ettekande eest, suur tänu. Ja mõned küsimused olid, võib-olla kõigepealt see, eks ju, et kuidas selle intressi pealt mingi tulumaksu maksmine ja kui ma kasutusse võtan, et siin korra vilksus selline küsimus läbi nägin. Maksuteemad on väga tähtsad ja need ei ole nii hirmsalt keerulised, kui arvatakse, aga seal peab lihtsalt teadma, millest me räägime. Kui me räägime pensionivarast, siis seal on omad reeglid, teisel sambal on oma reegel, kolmandas sambal on oma reegel, on ju, kuna sa saad maksuvabalt kasutusele seda võtta. Muudel investeeringutel, kus on eraisikuna investeeritud, siis meil on selline tore asi nagu investeerimiskontosüsteem, millega saab siis nende maksukohustust edasi lükata sisuliselt. Ehk siis, kui sa ei ole rohkem raha süsteemist välja võtnud, kui sa sisse ei ole pannud, siis tulumaksu maksma ei pea, eks saab sealt sees potis nii-öelda investeerida nii kaua, kuni sa selle raha kasutusele sisuliselt võtad. Vaatan, hästi just tulnud küsimus, mis oleks siis reaalne keskmine mõistlik intressiprotsent, mida võiks prognoosi arvutamisel kasutada? 8, on võib-olla siis korra tõid näitena, võib-olla kõrge, aga samas siin kas hetk-tagasi ei kõlanud kuskil umbes 9, eks ju. Just. Seda võetakse enam-vähem mineviku tootluse pealt. Ehk siis olenevalt sellest, millises varaklassis sa ise oled. Ja jällegi, miks see investoritel endal on, kas sa oled enda portfelli tootlust päriselt arvutanud, kas sa tead seda, aga läbi arvutada selline turgude keskmine tootlus 8–12 vahemikku, enam-vähem ta midagi jääb. Nii et see on siis aktsiaturgude, on ju, ajalooliselt, me ei tea, kas see jätkub, see on see investeerimise nii-öelda põnev osa, me ei tea, mis saama hakkab, majandus sisuliselt ikkagi kokku ei kuku, on ju, midagi see seal on, aga 8–12 on aktsiaturgude keskmine, mina täpselt võtsin täna siin tagasihoidliku 5-ga. Kui tihti sa ise seda arvutust enda vaates läbi käid tegemas? Kuna meil on kogukonnas sisuliselt me 4 korda aastas nüüd, 3 korda aastas arvutame finantsvabadust läbi, siis mina käin ise ka seal nagu aeg-ajalt seda enda oma läbi arvutamas ja mul iga kord nagu eesmärgid muutuvad, sisuliselt lähevad need suuremaks ja võimsamaks, et
ma olen veits selline hullumeelsete klubis seal ja meil on kogukonnas ka veits selline segaste klubi, kes... Rich Mad House Club. Ja umbes nii, jah, seal on selline alagrupp selliseid inimesi, on ju, kes... Seltsis segasem. Nagu seltsis segasem, kelle hetke eesmärk on siis 10 aastaga 1,5 miljonit, selline, tore oleks, see tähendab 8000 € kuus investeerida lihtsalt arvutusteks teile. See on see, mida meie hetkel ühe väikse grupiga sihime ja kui 10 000 € kuus teenid, siis 8000 investeerida on täiesti võimalik ja 10 000 kuus teenida on ka täiesti võimalik, nii et see on selline hetke isiklik hästi pöörane eesmärk, aga mitte raha pärast, vaid lihtsalt põnevuse pärast pigem isegi. Jaa. Tahakski mõtlesin kohe, et kas me saame kohe rääkida seal taga toas, et kõik kohad täpselt saab teenida. Jaa, küllap saab, kindlasti nii on. Nii, kirjutab Marii, kes ütleb, et olen ka super laisk investor, kus lisaks 3. sambale ja kasvukontole veel liitintressi koguda. Mina soovitusi ei tohi jagada selles osas, kuhu investeerida, on ju, et see klassikaline ongi pensionisambad maksimeerida selle sama põhjenduse tõttu, mis ma tõin, on ju, teine sammas 6, riik paneb 4 juurde, on ju, kolmanda samba 15%, see on 25% sinu bruto sissetulekust. Elamus inimesi ei suuda 25% nagu isegi pihta saada kohe alustades, on ju, see on see esimene ja sealt edasi jah, tõesti inimeste selliste laiskade väikeinvestorite nagu pankade mugavustooted on see, mille poole minnakse. Mina isiklikult investeerin läbi enda ettevõtte ja laiapõhjalistesse indeksfondidesse, mõned ka kitsamad indeksfondid, aga täiesti lihtsalt enda isikliku valik on siis minul indeksfondid. Ja viimane väga fundamentaalne küsimus. Miks see klubi on ainult naistele? Miks see klubi on ainult naistele? Mis viimasel ajal meestel viga on? Jaa, väga hea oli, mis on meestel viga, olen saanud seda ka küsimust korduvalt. Ainult naistele sellepärast, et rahateemad, investeerimisteemad avalikus ruumis on siiani väga meeste teemad olnud. Väga palju sellist hoiakut on sellega, et mida naised oskavad, mida naised suudavad ja teistes kogukondades on küll naisi, aga neid ei näe aktiivsena. Nii et sellepärast, et meil ainult naistele klubi, et luua see avatud ruum, turvaline ruum nii-öelda, kus saab julgelt küsida ilma, mitte peaks kartma mehi, aga lihtsalt... Võib ka ikkagi. No võib veidikene, aga lihtsalt jaa, et teises ruumides neil ei ole piisavalt seda julgust, et välja tuua. Suur aitäh, et sa teed seda tööd, suur aitäh sulle selle ettekande eest, tervita naisi, hoiame pöialt, et tõesti need tulemused tuleksid, mida te seal oma selle pööraste klubiga juhite. Suur aitäh. Veel kohe, ja aplaus kellele ka ja